eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorosya chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoraisya ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriria gatigati wekari guri ria bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Karibu sana umwancho murigere nainde wakire wiya andasiase ombwate tukorwa ase oiwete erio geriga nabo igokonyora chibicheche gakorwa nche nkuru kwa Matilda baiwa nekero na kwariganire ase kionga chinsa 12 chabono mambi nekero torachi gosanga nae ali abereka wateka ose ali agenderete anene murugoro ase county ya Kisii nabo igo county ya Nyamira nigo chire chitariki 19 chimutinyiga o gatatu kigima ase mwaka bwechiri bubere 25 igo niona kwariganire kigima aikero tugochaka murobere bwetwani titangani kabisa asensemo yikionga chinsa 12 elinde nyare kumanya narari agenderete bwatana na inche ase chinsemo chiri cha Facebook na boigo YouTube ase enkokoretro murobere iga eyama ase yamo Facebook Getembe TV na boigo YouTube Getembe TV and FM na boigo na gukwenyoranga ekero amatukagenderete kumenyuka kigima kusekero wono amatukachire kegima mutinyo katatu na nengo chero wakanse no kunyokonyoria kerasekero una chigori chiri chao kwa begete kose amalengo alikuwa abwate ayo mwako yoiga alikuwa ganeti gwikirani mwako yoiga manyanga chinga kichiro cho niko chigendete gutama kegima matuko nigo agendete kuminyoka kegima ikiagira bono nekero mwako rachikoera kose nero mwako ikire no kwente ko bago kweburia ali wachagetie kose ali kwa wate kwa ruchwikirania omwako yoiga ngai kwa yaikire andake waikire nchira gose waikire ekerengo kirikwa ganeti umutenyo yiga andake turachaka achigori chiri kwa bwate ndo tiri kwa bwate ogwikirania omwako yiga turayechaka korende nekirongo kunyuranga nabange bagenderete gusaba obokonyi chinga kibune chiga nekero bono ebintu bigenderete gokonga kigima nabo igo amagima agenderete gokonga chinga kibune chiga mwancho murigerire nekirongo chaka ikionga chinsa 12
chinsa cha bono mambi ni gongochoka kurwa ase ward ya Bomorinda ime ya sub county ime kurwa chinsa mochiri cha soneka gotoka ase ebunge ya Bonchari county ya Kisii ekirobono amate yomongina Rona Kemunto yasabire obokonyi bwakana ebili ya nyagitari na boigo kokonya nonya abana abaye banyare wakana school fees nekiro bagenderete na masomo abo umusubati Rona Kemunto nigo bono asabire obokonyi boiga kubwatikana keribuna nigo umwana oye hasirita Divina abeire ose abete aga kurwara eyo yairetere akairwa ase nyagitari korende kirabweni wa oika okobwo kose kirarwari wa oika okobwena nigo bono chibese chiaburite chokonyara wakana ebile eyo ya nyagitari nekiro bono agoteba ere buna oyore gose erabuna umutakana gose single mother nigo bono aiteire amakongo kubwatikana kiri nigo anyarite konyora umubasokano uyu mwirete okumia gose agatwara chingoma chimbe asoko boko kwae na boigo kugoro uyu bono ya mwirire atariko bakagukora emiremo na boigo nigo atebire nonye nyumba amenyete yoka tariko nyara wakanera kore ni umusakito dipo nasanya na nyarite utara ase chinsemecho na boigo agatoretero robotira sinjira ekobwatia ime ase kenyero kia nyambunwa suneka egotoka ime ye wodi ya Bomorende bunge ya Bonchari nigo tokomerana nomongina Rona Kemunto oyibono gusaba obokonyi bwakane bili ya nyagitari maiga y'omwana obo Divina kurwara ase gikigetambe Alietankuru Rona Kemunto mobiri mukaire Bomorende bonyambe ona nje no mete sunika bombwata abana batatu baisike babiri mumuroyo uyu mumurere ngusoma kirasi itia wono nje sida ya nene eri mwana one arwara kuru mutinyi 11 ona buna arwarite mutinyi 11 akairu nyagitari akarwari bubweni lakini bona chibesa chepiri ya nyagitari chiabori timbwati nchera talibole mumbwate ndaoni asobo ime ntwarigia kumanya obogima omusubati oyo amenyerete goikera enyumba amenyete yo gukondisia yo gwakana siringi 1500 ya mobereira kungwakana asegeka kimetie nyene bono nje go menyete enyumba ngwakana enyumba yengwakana metie nyene tinda akana asengi nchobono timbati gasingo kora na chitenkanyora accident ngabune kokugoro noko woni shide yembwate nere kogera kangono ni chibesa na bonko endandi gali ya senkoli none byombe binyimuki mwakanire lakini bono te kunyalekana ntakora gasi ende yose umunyaroko yubwe myaka ye gatwa aseleta Divina nigabeiro botamero bonene anene gucha se amate yaye kurende korwa arwara nigo bono amate yaye yabereke gwetira emechando emenge bomenyere to bugima bore igoyo wanja gonkonya gaki owantinya marigaro busibwane gaki monkonya muntinya mariga gaki mwanya getingese yabeta nono mukenyo mugima gaki nkonya umwana onarunya gitari chibesa ni chireri 800 chiansinyire egeko gere chiaringe chinyinge mone emilioni ya mona inye bono bagachanga bagakana tigatigara 800 goikera boningo wana were discharge tiasoke pesa nchiyo chiaburiri na asabira abasani nabo iri chiaburiri ensemo naywe nare no yo mwabo ogosome skuru yoboroso asomo na bakonyanyora lakini akonyanyora robokomu timbwa tibesa lakini mungu na kolikali binanyore na lakini unabona ile balance na vile 3500 ntara kana sitamu yeye nera sitamu nimbwa hata 6000 ekintabwati lakini umwalimu na manyeto abankwenda nakwana nere ono rende omwana ere nabakwenda school marose yali bumaratago seli kera seli unaenda nalira bantigera umwana so ekerero ekenene asabarai naboiga basamaria bari no moyo bugwancha nyamali aki umwana nabinya gitari ndolele gaki amabira senginze timbwati ngomenya to bande kibasa kitakeira ikintabwati
nyagitari tutakeire timbwati njibia ko mono ni bondo alete ntakire liyo ko timbwati pesa ngo chikwegore ndorere gaki amabera unde buyansi ondo chenkolera igaki montinya mali gaki aso wanja kwino ogosemeria nkoringa litukelimo omwana Divina nabo musibore korwa St Mathias Mulumba Mission Hospital anyare gusanga ne amati yaje naende kuripoteria gataseni kia ukia gatembe kurwa igase kinyoro kia Nyambunua kigotoko mucho suneka meye bunge ya Bonchari elitirane inkoro kwa Dipon asanya Nekiro koiguri ikirero bunekyo onye kole ne libagaria bene gose kobwate omoyo bugwanja guchasi chinga bunecho nabo konyara kwenana kirigeke obwate gusinchira chinde chonsi tiruranyara gukonya nonya abana bari ase chiskuru echo gose korwase enkeyo banyare kwenyora nonya masomo na aboigo no kuburia gwitonga omwana oyo anyare konyora gose Divina anyare konyora obokonyi erinde arwe ase enyagitari na goskabosyo nekira bono Islamu gose Kristo Islamu bagenderete ne amatukabo aramadhani gose amatuko yo kwengata ayo bono agokorekana kurwa omutinyo iga ochagete guika omwerio nigo bono bari abakorwa ase county ya Nyamira gose omusikiti ori me county ya Nyamira bakora wanere Hassan Omar banyare kuboria serikali ya county ya Nyamira inyare kubarigeria ase arage ya kegema abo ase barachi gukora okonyenyera gose barachi konyenyera enyama rituko bago chugukora omoyega oyega o Ramadan nekiro obaborire serikali ya county ya Nyamira yabage kobainyora ekiro ase ekiro bunana barabu negati yabamenyi be county yo naboigo nigo banyare kwe murungania buna nigo baroche tibago chukonyora libagaria bene ryo kwenyenyera enyama yabo bene akero ritukerio rinene rirachigoika eryo rirachikoba omwerio obo mutinyo yega nekiro bakoboria mugavana we county ya Nyamira Moske Amos Nyaribo anyare kubarigeria ase aria bene naboigo ekero obagokora emagenderero naboigo kokora emerobiri ende yonsi meye county yo banyara kubainyora bali bakorwa ase edini yege Islamu buna omusakito Fatgad Kisemba awotomanya cross county Ritko ria rero ni ritko ria 15 ase umutieni o Ramadan engaki abegeni bege Islamu bakwengata na gusaba siku hii ambayo kwamba tumo ndani yake ni siku ya 18 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, tumche Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, tumuogope Mwenyezi Mungu haki ya kumuogopa, na pia vile vile tupate kujizuia na yale ambayo kwamba ni ya kuharibu funga yetu. Isije ikawa wewe umejinyima chakula yako, umejinyima kinywaji chako bure tu. Kama ungelijua wewe ni wa kufanya maovu, basi ungeendelea na kula kwako, lakini ukiwa unamwogopa Mwenyezi Mungu, basi jizuie na hayo yote ambayo kwamba umetukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bakurawa n'umuteneneri obo imeye county ya Nyamira Hassan Omar nigo esokire na gukwanira kiria gegokorekana anena asenga keye. Hii funga sio tu ya Waislamu peke yao. Hii funga ni ya kila mwanadamu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tunafunga hii Ramadhan na inakuwa ni njia moja ya kujizuia na yale ambayo kama ni maovu au mabaya. Na pia vile vile na motivate mtu kumtambua Mola wake na kujua vile vile masikini na tajiri katika hali gani wakati kama huu. Sababu njaa si ya tajiri wala ya maskini. Kurengana na Waislamu abaiga ebairire chinga kecho asokoboria serikali ye county ya Nyamira kubakonya banyore ase agaya bakwenyenyera enyama ejo bakonyenya ekero baguchingira rituko ryabo rinene rimanyikaine buna Ramadani. Hiyo ndio shida ambayo kwamba tunayo. Watu wangu huwa wanaondoka hapa wanakwenda Kisii kutafuta nyama. Hizo pesa wanaenda kununua nyama Kisii. Mbona wasinunue na nyama hapa Nyamira? Mtupatie nafasi kama Waislamu wa Nyamira, tuwe ni wenye kuchinja. Sio lazima utulipe, lakini utupatie nafasi ya kutambulika kwa haki yetu ambaye ni ya kukula chakula.
aiga boigo ibasabire serikali ye county eyo kubairaniria amachibu kubatikana neriuko riabo gochazwa mugavana anene ekero bagenderete no kwingata ukoiga. Barua yangu nilikupatia sijapata majibu yake. Ninaomba majibu ya barua hilo. Ni barua ambayo ilitoka kutoka SUPKEM Nairobi, ili nikuletee uwasikize ili upatie majibu ya barua hiyo. Chinkaki echecho ebatebire nerebya ya serikali ya Nyamira boigo kubainyura wetrase okubaroro kwa mazingira amaya yo gwikirania ubonjoreria nonye nase oburai ime ye county eyeiga. Tambua sisi kama Waislamu ndani ya kipindi kile ambacho kwamba ni minority, kama unavyojua, sisi pia tuna haki ndani ya serikali yako. Sana sana governor, wewe tangu uingie tukuweke katika kiti, hata hujawahi kututambua kama Waislamu ndugu zako, watoto wako. Sisi wewe ndio unatulinda, wewe ndio unatuchunga, na tunakuomba siku moja tokezea, njoo hapa msikitini. Hinko reporter Gatembe kurwase umusikiti oyoiga ogotoka imeye ward ya township ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira. Jefatgad Yesemba. Mwancho muligiriria gutigana anayo nigo bono abarundi abeche pigipigi korwa ase omochokeroka na amo nechinsemo ao chinyetanaine bono banyarete gukora igikaro ritukorigoro ase chinsemo chiri chanya gose ase ensemo ya Nyantrago egotoka ime ye bunge ya Nyaribari gotoka ime ye bunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii nekero banyarete gukwanera buna baranyare kwebeka buya ase chipara nabo igo banyare gukora obonjoreri bwabo ase inchera ere endonge nabo igo nekero baranyare kurinda amagima anene mono chingagi bune chiga ekero embure nyinge ya chakire konekiwa ase chinsemo ime ye county yo ya Kisii nabo igo bagukwana ase gikarekyo nigo banyarete kuboria buna abaiboli nabo igo abantu bonsi mbaligetie kwesonani eri okoenekia buna abana bake gose baria batabwati amasakara abwenerete tibaranyara gosoa ase chipara gose bali batabwati obumanyi ase obonjoreri obu wa boda tibaranyara gwanchero gosoa ase ichipara nabo igo nigo banyarete kuboria kurwa okuboria gocha ase bonsi bali bakora obonjoreri obu banyare gwesonania gose gosoa ase ebyombe biko babwaterania erinde bichiko bakonya ase amatuko abonsi buna umusaketo Gabriel Nyakundi agutumanya korwa ase chinsemecho itukorerero nigo abarundi achipigipigi korwa ase muchiokero kamo ne chisemo chitanaine nigo ritukorerero batwarege korwa ase nsemo ya Nyantrago yigutuka ase bunge Nyaribari Masabe county ya Kisii ase bagania abarundi akoba maiso chingaki chimburege nderete gutwa ngo sensitize tora abantu baito bechipigipigi bagandi chipigipigi buya batumeke amachika para embura netwete chipara cheto nchiringiya togosaba ng'a abarayi baito batorose ritanga ni chipara ikiara chipara chiatobunire megongo chipara chiabere chimbe nchiri gweteka mugavana oito n'aba MCA na mochumbe bakore emereme iyi ase engencho gwakikisha ng'a chipara chireme ya Nyaribari Masaba ikiara no togotara mono chiarosiri buya ase boigo barwesege togocha sabasubati amona bali abatali abarundia gosoa ase ebyombe eliokonyora obokonyi abatwenyora tangana tobwena togosoa ase kinali twasira bana baitu gochiana twasira gochiga okenda bangina baito abange babo tibaswendi ase ebyombe byase engencho bamaite ne byabamura baboda boka lakini njengo batebira ngeri kyaba saiboka bakabange nambanje iraroro bakabantu bonsi mbanje gosoa ase ekyombeke boda abantu bamurambarari siko batara kora registration ye welfare gose batari stage enda yonse intuto ko basorora bairane bari stage bagosoa bari ne welfare bagosoa chue kero muntu kwanyorera obokongu umusigo yoko bomorito lakini ekero osangiru n'abamino mogokonyana umusigo yukorora so ntubuna barai ekuna itoraba everlinga twabasaba no moyo yo mo ye stage nande so achi welfare chinka no konyara egere nalie karo musigo gocha naliora okonyora ngana kyo konya kama pema bia asibagani abaraya nenda muno kurwase chinsemo chiagusi utanchira abana amona bali abaterige tigosoa ase obosombi bana bake bali piro 18 bandi chipigipigi na nendo kandi sirichiko
ani muntu onde bwesi batana stage ende yonse tatakiri kwa NPP akonyora ko watu polisi basashikere igabona abana bakemba takiri kwa NPP banda bana batakiri ko NPP babwaterichi kwa baterichi kuri stage onde bakoyanda mbale bago chibagani chiki batara ike miakeri kagerete nga witini ga igantunto gikireti gendeke moraita yo register mwana utali 18 years tuliko register biro 18 years onye igwe sukuru etoko mubugata twamwira nonye police ongera omuiburi oyo chako murigi kurworo igo ntunto gikireti mangana abana ntutaite bache kwa ndipigipigi barabaise ko yeli abantu babuna amago Kingo reporter geteseni wanchite kenda gikomiki getembe Croase bunge nyari bari masabe county ya Kisii ninche Nyakundi Gabriela mwancho murigirira buna enjere ya moyo kurinda ebintu bitonjokanaine naboigo gokeya ububi buri bokoretwo no gonjorera kwerire nigo bono eskuru yobubundi yariragia vocational training college ime ye county ya Kisii nekero ekorawa no yore alimo monene omoske umwalimo monene Dr. Paul Makori koro ase eskuru yo bono litukorigoro anyarete kora a umoyega bogosimeka emete ase eskuru yo naboigo nigo bono moyego yo nyarete koirera aba bwatani au korwa ase bari bakora ase county ya Kisii anene mono korwa sensemeri ya ukorigereria ebinto bitonchokanaine banyarete gwikira naroro nekero banyarete gukwanira buna wono ekero emete egenderete gusimekwa tari elasima abantu basimeke emeteri yemiringamu yoka nigo bono banyarete korwa okuboria buna abantu babonete gusimeka emeteri emekoro buna bono emeteri ya matunda na ebinto gose nemetende emenge yerachigo konya kogendera gutanga obube buri bokoretwa no muchandori o climate change gose ugonchorera kwerire buna umusakito Daniel Ontiri agotumanya bune nchiremo yo kugendera kulende ebinto bitonchokanine nakoine kibuna byagendere gukina litukulia lero eskuru yo kwena na mailio yariragia vocational training college yo gotoka kegogia ase bunge Kitutu Church North miye county ya Kisii bakubwaterana na babwatani bande igatiabo balia bamangana yechinsana kera mone byombe binde binge nigo barali tukolinene lyogosimekemete umega boyigukirenwa na babwatani bobolindi naborkiwa ase skuru ya ase basimeka emiobo nemetandege twacha gusimekemete ase ngenzo ye amangana climate change tote yo mugusi asimeke emeteli ebwenerete elie koreta amatunda maya sabantu chinga kecho esegeto nigo yaruga igoro yokurusia emetange ne chinsoko cha mache nabuna emetene bwate engenchenene hase mwanya bantu emetento bwate chitaipu lazima uchi gusimeka muringa muchi gusimeka mutandege simeka birangu ati simeka mapera simeka chi avocado karetu agatwarire chi avocado kero muchi bwata avocado rero iga turi konyora avocado igoko gendo muchi gwasa 50 bobu kwamanya kwa avocado twagachire twari birangu ati twari mapera bosa rero no endo muchi bumonto turi pera bosa igonko baimiza tafadhali toboke simeke mete ebere etato bwata abana batano bwata abana stakero montasime koyo moyo at least nabo tokonyora by 2030 tuikire presidential directive twatebanire tukuruga twende tuchake kusimeke meteyu egere by the end of the year anyore tuikiri 30 because sense ito ya Kenya irigere to increase the tree cover and forest cover munenjira yemo yoko advanced climate action. Dr. Paul Makori omorokyo monene ase skuru iga nigo atebona emete iga nechigukonya eskuru iga kororekana buya gosibyembe ogotarera liroba oigo ogotumeka asa masomo yaborokigwa batokonyire twasimikire emete 5000 ase a compound yeito emete bono buna intwe eskuru ndobata banafunzi ba agriculture na beko bakonya soko soma kiagere meteyere aina mbalimbali ebina bibago soma na mbaibere emeteye twanyisimikire na beko bekiriri abana barayiga na banke bale abande 2000 around 2300 students igo kere yakinire mete abeire miya na bokonyora asense ye meteye kiriri yake kobekia na abana bagosomera buya igo nabo ngo segeta bwensi balimo kareka no ndebwensi ontegererete
bunambuya tusimike emete erinde etokonye onsia nasomokia boigo boikirani ekirenga gie serikali insi oburai bwaye Dr. William Samoei Ruto nkurubadhiregeta seni kiagetembe kurega se kaunti ya Kisii litrene nguruku Daniel Ontiri. Mwancho murigereria no museneta omochore kurase kaunti ya Kisii omustubate Gloria Roba ni gorit kuregoro aganeirie gusaba mabera obosio webunge ye Senate na boigo nekero bono aligetie gusaba kwabera kubatikana na mangana ali abeteka kumubwaterane ayo airirete ere kubekwa gusokibwa gusegotangwa tabasa gwikirana ase bikaro byonsi bye Senate gwika etariki yemo omutinyo gatano o mwaka oyiga kurengana no Speaker we Senate omuske Mason Kingi nigo bono musubate Gloria Roba abanite kusaba okwabera nabo igo gusomali uko erio anyarete koegwa erinde komokonya anyare kuirana emirimo korene omuseneta Oroba nikanyarete gukanengane yokore nekero agenderete goteba nigo abeire kagusaba okwabera korwa achaka gusekorwa tigikwa emirimo nabo igo nekera gotebanga nigo asabiro okwabera eri iyaisanire bono nekera gotebanga nde riukerio nigo riabwate amanganande ayo arochinga kagochegonya kwana bosio bwe Senate nigo aramuretero bokongo ekiagera amanganande nigo atarenge ayo bomaine nigo yererete musubati Oroba osoka kurwa ase bunge ye Senate eritukoregoro nekero ere agendete gusingirira nigo asabiru kwabira kucha ase bonsi bali bagukora gose abaseneta bonsi ime ye bunge yo. Mr. Speaker, that the prescribed apology in the wording that it has been put, Mr. Speaker, I've been advised that it is self-incriminating and it undermines my right to a fair process with the current court proceeding that is there. Mr. Speaker, I have no problem apologizing to the House. I've apologized to the House. I continue to say that I apologize for my conduct. I continue to seek to my colleagues that I am sorry on the ways that I offended them. I have no issues apologizing. Even now I am apologizing, Mr. Speaker. And I brought this to your attention prior to this sitting, that there is a sentence there that actually is self-incrimination and that can be used against me in an ongoing court process. And because of this, Mr. Speaker, I had kindly requested to give the apology as I have read it, and even to further tell my colleagues and to this House that I continue to be sorry for the conduct that they perceived to be unbecoming. Mr. Speaker, I don't know how else to appeal, because as I stand here, Mr. Speaker, I have sat out my suspension without pay. I have suffered the consequences of reporting issues, Mr. Speaker, and I continue to suffer those consequences. And I'm okay with that. However, Mr. Speaker, I really don't understand in whose interest it is for a prescribed apology with a self-incriminating sentence that actually puts me in an issue. So, Mr. Speaker, I appeal to my colleagues and to this House. I am sorry. I don't know how else to say I am sorry. You know our standing orders. I have told you that there's only two ways. There are only two ways. You either read as prescribed, walk in and take your seat, or you don't read as prescribed and you walk out until such a time that you'll be ready to read the oath as prescribed. Which way do you want to go? Mr. Speaker, having had your advice and noting that by reading this apology, I will be incriminating myself, noting that this is attached to my work, I find that very unfair. I want to say that this being the last statement that I make, I continue to stand by my statements, and I want to say that it is truly unfair. I can stay without the salary, I can stay without the position, Mr. Speaker, and I still continue to say it is unfair that someone who has reported a matter is being taken through this. Thank you, Mr. Speaker. Next order. Order number 3, messages. Gutigana nayo korase ebunge ye Senate ni gobono asensemo eri yorobotirwa bene ewike yega musekito Daniel Ontiri nyarete gutwariganiria
oroboti irwabene ko watekana no mubunge o Nyaribari Chache me county ya Kisii musike Zaire Janda nande no kuburia kwa nenga kirokende no manyetenga Zaire Janda nigo ari omuislamu omutangani kigima konyora ikiroge kyo ase ebunge yo ya Nyaribari Chache musakito Daniel Ontiri no roboti rwasinjira ekobwate nande ere eyabene kigima. Ebunge ya Nyaribari Chache nemo yechibunge kurwase kaunti ya Kisii iyo yarairwe nabarai au egatiabo umusike nyegusira Simon Nyachae Robert Onsare Monda umusike Bichage noyoruro bwangwega umusike Richard Nyaga Katongi eikiga soroboti rwabene nomugano bumubunge webunge ya Nyaribari Chache hasi kaunti ya Kisii Musike Zaire Janda oyulitalia ye liasoete hasi bitabu nurabe gakunyurwa unumubungo mutangani umuislamu kurwa sorogongo rogusi wachorwa kuirekerekyo ni chikura chirwe 35. Alafu tena sema Janda 5 haki ya Mungu mkining'oa kwa kiti watu watasumbuka hapa ama namna gani? Lakini msiwe na wasiwasi, tutafanya kazi, tubadilishe. Mimi nimesema mambo ya umaskini lazima tutoe hapa Nyaribari. Ase tunde ntangani kigima boigo kurense ya Kenya nyorobosi bole mwaka wili wemo chimikyanda na 50 na isato. Abamenyi kurwase bonge ya Nyaribari Chache nigo bagete chikura chebubonge batali kulegeria obukabira. Ekieni gose dini gento kirire oborai bono gonchiriria nakoba omochaka n'umuya. Sasa mimi leo kama mjumbe wenu nimekuja kuomba ruhusa. Munikubalie. Ile police station ilijengwa kule juu, nitaweka pesa tumalize hiyo police station isaidie watu wetu. Sawa sawa? Kwa mambo ya usalama. Lakini pia ninataka kuomba kwa heshima kubwa sana. Ikiwa mumenipa nafasi kama kiongozi wenu, lazima munipe nafasi. I have to make some decisions kwa niaba ya wananchi wadosi wangu wenye wameniandika kazi. Zaire Janda no mwiburwa kurwase bonge ya Nyaribari Chache kaunti ya Kisii uyuburitwe asenka yaringe yo kunyora wense agakina na gusomera obokongu hase skuru y'oboroso ya Kisii na magiga yaye kadino tunga asa etetebuya na wesonania na siasa asaro setia basani gatiabo oyorigetikero kyobonge hase kitutu Chache North Musike Don Bosco Gichanoga Musike Mike Mbuvi Sonko Oscar Sudi Nonyor Murai Wensobono Musike Dr. William Samoei Ruto aba mwete segeto na komo moyo akugania kura Nyaribari omwaka bw'ekiri bubere na 13 Chinga kiri tangania aboritekero gekyo kyobonge akaba namba 3 mwaka bw'ekiri bubere na 12 agatugu twinse n'umusike Richard Nyaga Katongi akabo muremerera wiko mwaka w'ekiri bubere na 22 chinga kyo mugaso mubarerete na kaira libagali tangani aso bubonge na nere urabi sibono hapa ni Amariba. Hapana. Hao wote ni watu ya Janda. Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane. Anyina boyense magete yabarai kurwase bonge yoni obarolekana komo mocha ase bikaro ibimanyekanete buna obomugusi ase kagere buna bado tibareisaneka buno musike Zaire Janda nerarabisi buno mubunge anigo harachi gotigarabisi wiko mwaka w'ekiri bubere na 22 chingake owacholi nainde burachi kokoleka aso kwerwanira kwae na gwekinia gesiasa Janda nigono nyinabo hachire mamincha no gosemeria kwa bangabisi asigo ikalero no nyemaga yowetera makongu au agendire gokoria buya kimagendero na bwanchire nense menene yabumenyi korwa Nyaribari ya Chache oikano nyina boro kigwa Kimagendro boigo musike Janda nigaro meteriansa elio tabise gosokia aba mubege tabisi
asomokyo bokuigika chistima kung'ura chipara gokinya mabaga yechigasia sabasae nonye ngoika chinse chisiko gokinya birengo bya masomo egati ya yanda mange oigo aso gochangia emeswada sebonge. Honorable Speaker, what regulatory frameworks have allowed shisha and vape smoking in this country? What steps is the Ministry of Health taking in collaboration with the Ministry of Interior and National Administration to ensure that the shisha and vape is not readily available to our young people? Umugano iga ni gorengete kurwese geto wochase umurigiriria wegeta seni kyagetembe ubunano etire mechando bado nabo ikirania endoto ya sobogima onye togukomoyo ubunumoske zairi janda ukiki agochali tuko ni chinsa bune charero kereno ndinda cyo kwariganira roboti rundi rwa bene nkurubotirigeta seni kyagetembe kuriga se county ya Kisii ritrane nguruko Daniel Untiri. Mwancho mwarigiria komenta nayo ni kubono ekiombe keriyo kurigiriria rigori ria amaguri ya mafuta emergency ya Kenya ya IPRA kianyare gutangaza gusekora ria buna rigori ria mafuta tiririgo chikomenta korwa aria sirire rigori ria petrol na politikarete ko babuna aria renge ase omukubyo oeta ayo na yore asensemo yobonchorire kurende asengencho yebiro mwancho mwarigiria asensemo ya ekionga chinse 12 na utokura korera abo na boigo no gukonyeranga ritkoria rero hose ritkoria Jumatano ekero konyoranga matuka mange ni otokorigiria amangana ya basubati ose abasae korende ritkoria rero nekero toracho gukwanira abangana ya basae na boigo ribagari umusae ase oburai na boigo nonye nasamangana buna siasa na boigo ubonchoriria kwegendereria nigo bono ngokoinyoria gose ngokoretera oroboti irwa umusae umanyikanite buna Tom Mboya kero kende kwabere gukwigwa Tom Mboya ekero sekero wasomira se bitabo nabo igo no gukonyoria gosonya tumanyitinga Tom Mboya nigo arenge umusae uyo tenete keuma chinga kichiri chaba koloni nigo ngokonyoria nga Tom Mboya nigo anyarete kuibura ase omwaka o 1930 chitariki 15 mutinyo 8 nabo igo akanyara gusiri ubugima bwae ase omwaka o 1969 omutinyi ogatano ona kabiri Tom Mboya uyu nyarete gusiria ubugima bwae kabate myaka 30 na kiana niga nyarete kwa asenchira yo gwakwa a masters yabere kare ase omuchi o Nairobi na boigo ningige kogera kiro kende Tom Mboya yoiga arondekanete koba na nigo arengo musae wechinguru mono anene mono ase enganeri yo kubarwania bali barengia abakoloni ase ense ya Kenya nigo arenge omusomo oyu bono onyarete gusoma korwa ase gose onyarete gusomera amangana amange na boigo ase semeri ya siasa akabaka gutwara ribaga rinene na boigo chinguru ase chinkwana chae na boigo ngokonyorenga ekero arenge emyaka 25 nebere gose 27 years of age nigo bono anyarete guswa ase amangana a siasa korende ase umwaka 1957 kiraswa siasa kegoika umwaka 1958 akaba kagochorwa abate myaka 25 akaba kagochorwa kagotenenera gusekobo umunyakirogo obwa abaria barenga babwatani bekiombe kya manyakanete buna gose all African People's Conference ekyo bono kianyarete gutwara egikaro ekenene kegima asense ya Ghana eyo gotoka onye komanyete ekero kurigirira nonye mapwe ya Africa Ghana nigo gotoka uchase chinse mochiri cha West Africa bono eyo yeirerete ere koba omonto gose koba omo Kenya oringo mutangane kigima na inde oringo musae origo tenna kigima na boigo ko ene kyabuna abo obwete bwa Kenya bwabeire bokurwanererio na boigo nanyarete kurigiriria amangana abuna bono okwenekia una onyarire gwikirana ase okorosia ikiombe kirikia manyakanete buna Kenya African National Union ekyo gya KANU ekero aringe nganere omoriki omutangani kigima ase ikiombe kyo gya KANU na inde oringe omusae na boigo tukurigiria ase amangana ari yechisemi ayo abete gakubika obosio kigima gusega koya yabeka ase omustari obusio kigima nigo Tom Mboya anyarete kwenekia buna onyarire
na ekiombe kia African American Student Foundation kianyare korosiwa ekio kiarenge kwene kia buna kianyare gwikirana gose gukonya aborokiwa bari Beach University korwa ase orugongo rwa Africa erio konyora kwenyorera amasomo ase chinse cha isiko korende nigo amangana ya gose kiombe kiga kiari kurigere kigima abasaye korwa sense ya Kenya bari getigo chikonyora chisemi korwa ase chinse buna bono enseri ya America nigo nande anyare tukorigereria nga amangana ya anyare kubwaterania abantu bonsi gose abasomo bonsi korwa ase ense orugongo rwa East Africa higo bono aborokiwa Beach University nigo bare konyora obokonyi korwa chinse chinde naboigo konyora buna bono abaiga abakonyora ngani ngo bagosegetwa bagenda ngumbu bachi gosomera ro gose bachi kogenderia masomo abo aroro nigo bono tomumboya nyarite kone kinga ikiombekyo yatingiwe kigima naboigo gokonya aborokiwa gose abasaya bange bari getego chikomentera masomo ase chinse chiri che isiko korene nigo bono arorekanete kagotwara eriogi kigima oyo nigo ayiboretwe ase chinse mochiri cha Oldonyo Sabuki gose chinse mochiri cha Kilimambogo eye egotoka angena omoche othika gose egotoka angena omoche Nairobi nekiro obono nga ere niga iboretu chinse mecho cha Kilimambogo korende tatomwa bone garenge korwa ase ensemo ya Luo Nyanza egotoka gose chinse mochiri cha Egesinga kia Rusinga gose Rusinga Island oyorenge omogere korende tombwe nekero akina nigo bono yarorekanete ase amangana ria siasa abeteka koreta ribirira litindi gocha ase baria bakorwa ase chinse mochiri cha Central Kenya yega nigo yairete akaba kagotwara agachaka gutwara ababisa nekero agenderete gutina bokongo kurwanira aria manyitenga nigo ari guchigokonya abakenya kigima gose abantu bonsi bali bakubikirerwa inze nigo abete umuntu obwate eriogi nabo igo ogotena kigima erinde gokorera obo maene iyo yairetere akaba kagotwara agachaka gutwara ababisa abange kigima karo musae anemono ase ensemo ya siasa korende ningi gosekererete ere akanyara goitwa goika okwanga gwikira boniga oboene tibwanya kumanyekane nga amaene nonya orio bete gose orio otebekanete nganere onyarete komwakalisasi amaene nga oboene mbwanya gotoka bono tomboya nigo abete kagotara gose kagokora ebikaro ona boigo kotarira chinse chinyinge ase kotara ensengima ase ebikaro ona boiga abete kagotwara kakurwanira oboene ebo omo Kenya na aboigo nigo abegete omo Africa bosio ase amangana onsi arenge gokorekana anemono ase amangana bona ayo bonchorere gose ebiasara naboigo koneke buna aba Africa banyare gutwara alibaga aliabene naboigo iriogiriabo byanyarire koigwekana naboigo nigo bono yegete ekero litukeremo ekero arure ase ense ya Ethiopia gose omoche o Addis Ababa oiga sense ya Kenya agasoka gose litukeremo arwete ense ya Addis Ababa litukoria idioma na boigo litukoria Jumamosi agasoka agaswase omochie o Nairobi nekero aligetie gotarira chemist gose pharmacy yemo emanyekanete buna achani pharmacy ime yobo gategati bomochie o Nairobi chinga kecho eyo yaringe lituko ria Jumamosi chitariki 15 omotinyo gatano na gatatu omwaka uyo chitariki 5 omotinyo gatano na kabiri omwaka o 1969 litukeri ria Jumamosi nigo atarete chemist ekyo akagora ekiarenge kura korende nekera gosoka kanyara kwa masasi abere ayo iretere ko sokya gose ko tuguta amanyinga amange kigima goika agasiria obugima bwae korende amatuko amake magega yogoitwa kwae gose amatuko angechi wiki ibere kero chianyarete goita nigo bono serikali yanyarete goteba yakorire obutuki nabo obwatoka erieta rioyomo omanyekanete bona Nation Njenga Njoroge ase mutinyo yo gatano na kabiri chitariki 20 neyemo nga nigasirite bugima wa chitariki 5 korende by date 21 serikali kabatoka erieta ria Nation Njenga Njoroge koba nganere umurasite gusomwagete amasasi Tom Mboya korende nigo Nation Njenga anyarite kubiko gusekorengana neoro chiriboti chiri kubatoka chinga kecho niganyarite gukumirwa uguitwa guika ogukwa
kaba gose ikararigwa ng'anigo njoroge anyarite gusungwa gose kong'entwa kubwatikana na kiri ng'anigo nere otogete na momocho yokomoita Tom Mboya korende omugano oyo ekero turachiko yogendereri erituko ria ankyo no gukomanyanga oyo renge ose oyo manyakanite buna nere George Morara nigo anyarite korwa ase chinsemo chiri cha Zambia gose enseri ya Zambia na gocha ase ense ya Kenya nabo igo nekiro anyarite koereria koraria buna nigo aroche oyoiga Nation Njenga Njoroge kare ase omoyego oyomo gose nyumba yokwegokia ime eyense iyo yarenge korokia ng'akero kende serikali nonye yabwatogete ogochika ng'a oria anyare goitwa ng'akero kende oyoiga Nation Njoroge tanyarite goitwa eyende ng'ana yaretete siasa entindi eyo bono gwikira bono amabori amange nigagendete gotigara ng'a amaene ning'o onyarite kumoita oyoiga Tom Mboya ase eritaria gose amarita eniko arenge buna amanyakanite buna Thomas Joseph Odhiambo Mboya oyo nigo arenga musae omokie kegima oyo nyarite gutwara eriogi no gukonyorenga nande nonye onyarite goitwa nigo bono ekero oyo iga George Morara anyara koena na orobotinga kero kende oyo iga ng'omokagero oyo iga taitiri nonye serikali yatebetebo nigo akoreta matukaberoka obotuki botarachaka gokorwa igoro y'eng'ana eyo agakora matukabere akasiria obogima bwaye ase omobasukano bw'epara korende ekero Tom Mboya anyarete koraswa nigo bono epara yamanyakanete muna Victoria Street eme yobo gatagati bomochie o Nairobi bono yanyarete gonchorerirwa nabo igo monument yaye gose omochongoye kanyara kobekwa ase chinsemo chiria chia epara emanyakanete buna Moi Avenue gosenga keyo yamanyakanete buna Government Road iyo amatuka bono nere manyakanete buna Moi Avenue nabo igo nebwate omochoro oyo gose nebwate esanamu eyo yaye Tom Mboya gwikira amatuka ega ase chinsemo chiria chia Kenya National Archives ime yobo gatagati bomochie o Nairobi korende epara yamanyakanete buna Victoria Street nigo bono yaonchoreretigwe na kwa Tom Mboya Street ere buna nchereyemo yokumoinyora omusaye oyo iga onyarite gotenda kigima nabo igo akanyara kurwanira amange kurwa ase orogongo rwa Africa na nene mono ekero anyarite kubika ense ya Kenya ase omostari obosio kigima korende ase eng'ane eyo yaye George Morara ntochikogendereria omugano oyo orituko orinde omancho omorigereria ekero ndagenda ase omutimo komoke nabo ekero tukoirana tuirane nere Sam yenda tunyare kurigereria chigazeti cherituko oria rero togosogoska ekiagera nta mange tukwariganiritie mambi ya bono Superstores nero eduka asorogongoriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo enkare eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate igani kabwate chikala bunabonelia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga
ase nyumba yao. Tutarire rero ase Uhuru MRM showroom. Onyare ko bagokwerera amabati ayo akomenya segeka ayo guchane warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango. Eduke yega ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom. Wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simigwetera sete namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zikun Clinic ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akurwa chinse cha maiko nigo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echi chikuligiriria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura nigo bakulingolia babwenia na kurwa amaliogo nigoliria boli amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure, arthritis, esukari, ulcers kolengane cho amarwire yenda marwire abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litukuli ya Jumatatu guika Ijumaa guchagara chinsa ibere chamambya guika chinsa 11 chamagoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use obakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isato ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye Zikun Clinic asobokorari obuya minyoka. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no Diamond Tomenium nilitariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde mokonje munanji gwete ngaya ankonjire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyigwete ngabono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta kongoro kwa Esther Nyariki
ayande ngoro ku Madam Director korwase enyagitari ya Nuga Best nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nuga Best nige gotoka asama gacho Ouru Towers. Ouru Towers ye building yege sinyaine Mteira. Igotore Kenya Women igoro tirongo lya kabere. Egento ndahakikishere omogusi yominto. Nuga Best nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi gwitras chinamba cyabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwa kogwenya. Josemo Distributors nabonya baya asebinto ao ebyo bire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byamugondo bunna chimbusuro chiriye chetembo Duma 6213 DK777 Bioneer na Bana 691 Boigo KH500 nechinde chinyenge mbabwate Rifle Seta gose roundups amaliogo yokurabia na koburuga eliogo simeka lioka otalikolema na amuyo yechinyencho ao kurwa asichi kambani ao boigo mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milik na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia bwoboleme kurwa ase abamanyi boboleme bosakegema inyora amaguri abo nigo ali aya insekegema asebinto byekene utanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo asichinsagyo ao buna Kisi Keroka Kirgols na Bungoma Imiakisi niko bagutuka anyene roundabout ya KTRH gusekisi Teaching and Rivaro Hospital asebara yenye gitari asamange bakire esimi ase enamba 0791444734 gose 0791444732 Josemo Distributors asubwa bolemi nobotuge. Ase ogo design, print, naboigo brand, gwakero chibiche, naboigo videography, Kisi Printing Hub, KPH, nintwe abanyankongo asorongo iriga, incho Kisi Printing Hub, asokoro saligwa chibana chonsi, chibane chirorabo sebana chinde chonsi, chisignages, chibane cha 3D, nintu number AMO. Ogo apply chi passport, naboigo chi visa, ogo print, na korosi chi diary, chi t-shirt, chi hoodie, chi kobia, amaburi, chi reflector, ebikombe, chi wristband, amo nechi chuba chi amache, as graphic designing, as chi poster, chi flyer, funeral programs. Kerota dari kweba chi magazine, ao. Ajirago cha eger toko konya, nka intogo toka, ase mitandao tonyore, buna Kisi Printing Hub, ase ogo cha as chebeshito, Tori Sansara Complex Center Fast Floor kusotwa kresimia senambam 0727-026-368 kusem 0115-541502 Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest?
Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Karibu sana mwancho murigiria asensemo yechi gazeti chirituko riarero hakira torenere mienda sam watebete iri zaria sam mienda 001 bwakire naende karibu sana bwakire bia sana mwancho murigiria gatambe TV anosia sore I think ngasore kwa bwakire bia ande no turarero Mbiage momete Jumatano butambe kiro tuko chitwatevanga Women Crush Wednesday twakwana mangana ya basubati na boigo twarigire na basaya ritukuria rero ndachenga kiro kene nturachukwana mangana ya basaya na burai kiro kiweka chinsa ibere na bagene wiri tukeriga kuri no kunyurenga kiga niko kyangirete kuikase omugano ye Tom Mboya koranga no anjita mangana siasa sana na history Tom Mboya metinga ngakuburu mwaka 1930 1969 story ayalire kabati miaka 39 just a very small okay not small young but man. a young man but he had a family umetikina kigentekia awata na bane so are you suggesting that having a family mapema mbi achinga kichinde ocho musayibu nero nyendiri if he could have taken his sweet time na boya rocha kumuita I think na bwate awata bana batano lakini yo magasira awata bana bane yes I think Susan Mboya is one of the wife of the very prominent politician. Abantu metaba una bako bareka kurinde kero amangana ya barugi igento gyoka tumaitengeri na bate family lakini mwana wa ibono munyaruka is one of the igare umusubati ko sumurugi we politician yense ito ya Kenya which that is good. Mbia so Tom Mboya ni motambwete sana ni historia yae na wata very rich history iyo ratumeke no 2 hours kurbono kunyigamba tekoera because na konyeta bantabange especially there is this program ya renge ya kurukwanga students airlift banafunzi mbere kwenda chise cyangumbo bachigosomera na lero tenete was one of the coordinators na konyete na nabagusiba ito I don't know whether you know the Daktari Zachary Onyonka, the first man kurgusi gotware PhD, the first man obwete ekero kyobo jumbe karejela. You know Daktari Zachary Onyonka nere tato mwabo omo senator Kisii County umuske Richard Momoyo Onyonka. So Onyonka, Daktari Zachary Onyonka was among bari bakonyegete kwetera as students airlift akaenda as school yete yari kunga Zakius and then kuruabu akakore binte binge akanyara ko baka kutware PhD akagenda akoriye degree yoka but he came back as a doctor. So he was very hardworking. Yes. Wikiro kukua ya Tom Mboya igakwete in a very mysterious way. Actually igakwete umwana wa kare koboko agakwa masasi sana. That one tells you nga interest babwato kosoyo bwato kuganiko kumuita igabwato kuganibweka kukumuitere. And the good thing nga akamuita akatiga it's not good thing goito mondo lakini dende agaita akamuita bweka lakini akakora takune tionde urengensemo anda akira masasi abere ekiro tukuriye ngana bune yiga orochekera kurwa ase ogikaro imea Addis Ababa akocha sense ya Kenya nikatebetugwe na bwanete go travel na ndikuchia ase ensende ase ari kuchikokora egikaro kyarenge nkorenda renge ase ya UK gochikokora egikaro kende ase at the University of Sussex
Korende agatebua nga gisenge nchabantu konye barori bune bintu kusisiasa konye abeire ntindi agatebua nga onya orugwanja ari nendege kurwa sense ya Ethiopia kurwa Addis Ababa agende mpaka UK. Korende agakana agateba bakaretera ka inka ega ense ya Kenya na ndiri tukerekera kubuka umete aba ikero umuntu ari gusara umweshimiwa tote kiagere at the time of his death ni garenge Minister of Economic Planning na mangana development. Umete mwaziri tokonyora gako gende ne gari raisi. Na wate driver. Ditukeri ga deputy driver ya enga genda ka. Aka soe gari arebuika akaironde wekase omucho Nairobi. So Matilda, you know kerori tukulia uri ikire. It doesn't matter. Feeling ngochere. Ngoro ngochere and it doesn't matter ngomore komo. Na bare kobo onyore ngano ni driver yaye ya very casualty. Na bare gocha kuitreni go might. Lakini rende feeling yiye gacha lakini rende. Yes. And if you look at that situation, ngonyare kanere timatinga gose kwanya ko kolege ntogete kwa kweboringa moyo nyotanka niko nango maybe na nche nabo. So it is something that ekoba in a coincident way. So Tom Mboya was one of the smart guys. Do you know Matilda naba konyeta abantu abange through the students airlift and machingu bachiko soma, but unfortunately ero manyene takonye getwetera somurobelyo yo esenge nchigarenge selfless igare gokonya abande lakini erata chiti ntigyo kali getingeringa ense ya Kenya kine no rugongo rwa Africa abantu barorugurabo. But despite that n'umuntu orenge smart upstairs nande kanyarikana nga Tom Mboya bono o beirenga ki siasa political assassinations charengegoro inyere babo Pio Gama Pinto Mbakwete babo JM Kariuki, they died I think before, but chinga kichiri chiakare not only in Kenya but in the entire Africa we had those political assassinations. You can read from other countries like Chabo Congo, babo Patrice Lumumba, babo yonde not Thomas Sankara but Samora Machel. You know, that's a form of assassination. So African babo atenchiriringa whoever who is your competitor okorokana koba very smart igare kuitumoga sokati na ndega bare kuitua. The only thing babo ate abarai bari bakare yo continue montore competitor yae it is through assassination. Yes. And it happens that we had the same thing in Kenya, of which we don't want to blame anyone, but those things used to be there. We have seen Pio Gama Pinto Mbaitetu, JM Kariuki, Babo Ouko, Robert Ouko, Tom Mboya. So iga kinete engaki barenge ugoitwa n'abantu bari counterpart. Yeah, bari ugoitwa kwarenge igoro. Bono na barengo musaye moka because at 1930, right? To 69, 30 years. 39 years. Lakini baada atigarite eneri tari nene kegema. Bono, what's about? Onyo manyete for 39 years murusi chokin. What if he could have lived? He could have had a rich history. Tom Mboya was someone who you could tell. Are we kana sabini? Na kera gukwana. Are you aware that when Tom Mboya used to kutenena gukwana you must listen. Kero mundare gwa tegera. Bwate unkwana ya bwato musogete nande nabwa narengo monto mwainsan. Nande egento ndochenga arenge unique are go confront umuntu. Igare go confront umuntu n'umuntu tekeme. Yes. Tari konya kokobisa goseko kwaberere korende ego arasetu chinsa chamugaso gati saa 7 chamugaso. Saa 7 chamugaso kora achete ko yeriyo go chemist no arenge no mwana oya. Elotion ya. Wano abo mwana go chabayigo lakini rende may so rest in peace but he died almost amete myaka meke but he had Karumo waziri. Karumo waziri. Yes, korende gotikana nayo chigazeti chiri tukeriga ari rero ndocenga otutiga ndocenga mbare babogete na hinchikima beti mbasogiringa ningerabe mba na baratu ari umucana kyageranga bwakire na ndo mugasobono ngo barore una mubasi monda umusubate munawo tekuranyamira county ngo Basalams Club awote abanga Beatrice Rutei, Thomas Rutei, Happiness, Amos Vofake, Sifia
Ben Rutei akubarigane ponsi bose meyo murobiri na babo William Makori na banda bangendo chabe gitaiga babo Lydia Nyabuke jeria kerobo agotebanga gwika sobo inka Kisii County no ari meyo murobiri Evans Solomon Momanyi agoteba watching from Buruma Evans Kazizi wa soka na my wife Aileen Okenyuri pia mwana sana musori bwege susu kurwa na kurusiti Fred Moga agoteba kurwa Nyakenyo Misia secondary Mystical Alex Mauti kurwa Maro Kisii County Teresa Kemunto agoteba wakire Matilda kurwa Karatina Eric Osoro kurwa Ritaro Keumbu wakire uya Greina Nyaundi agoteba kurwa Mtongwe Mombasa agoteba wakire Kegima na ndochenga mbare bayante konkera sichinse mecho cha Facebook agoteba unaona Queen Gracious na Linoleum like Oscar Lennox Lewis na oyiga Niger Girl Fei agoteba nware meyo morobere na inde wakire Kegima Nyasime Obadia bemono sana Andros shifto Evans Machuka na bande abange bemono sana soko genda ko meyo morobere kwa hiyo maranga Facebook kama leta nare abantu bakweruka utanyara gusoma na mukona baadhi akina Surambaro safi at least you can say narukuruka umusori bwege susu ndo bwate password umuzai permanent lakini negatia mashabiki area ako totegera sana Miyeka Brian Mayeka agotebonware me iyo murobere na Nyakwara Mogaka agotebanga good morning watching you mbio mono sana Nyasimi Obadia ndochenga nere na bwate no yo no murali agotebanga ayo baba good morning to you Joseph Nyangena agoteba good morning mwensi bari mugende tukurika ujumbe cheno nabo igona umoko genda kwarigania abanda bange asomurobere aswari comment section tag yo mino tag mumuromino omusani o uri manete ngana bagucengera umuroberi iga wetwani yagetembe sam kirokene kiro kugira mangana buna iga social media meta mangana naragendete gutara agochiare ta obwa basana amangana buna bono abantu bamanyara kemobere kwanyoranga amangana gosoka iskali amangana makongo amaira makongo chibicha nabo igo chiripoti statement abantu bakwandikirana korende no kuburia yaki yakira abantu mwamanyanire gusa abantu moigwananire tiago ikagosokia abantu ba yes tiganda inyuri mwotegere before taraenda sayo by the Tom Waya nigarenge umujumbe wa Nairobi Central then akibona gekuruka mkunji yeko nere constituency mwe gatia Nairobi ne concerning about kiromwa manyane kumobere and I don't know this business yabere kekoba for a long time this exposure mwamanyane no monto mwabarire tumatinganga yo saitanya gochurwera ora abantu baba banga na kigima nendo chenga akiro tukurire chinsa mochiri cha nyancho bono ngochi yachire nguma sana so no materio monga ngano omenyeta ari nyancho estate chisongo bantu batageti bakore meremo efatagete wifi rongo akanira pale batagete bashinde unabono ase mitandao ya kijamii unabono TikTok butuko bwakia elinde ukwane abantu batomo muchere kurite ndichinga abangana ko agochia bwatu kokora chiri botu tokonyora ko ase chinse mochiri tia nyancho na sagia abantu basigete no nyomo director ne na bamayitenga ali na sagia abantu bamayitenga nigere ebuya komenyaro nabo igo nirange kigima gocha town korende igati kusabange babo bakobera roro konyora ngati babwati kibao kora our business no kuri chigazeti chirituko oriarero the Standard enemy of the press ibwate bichayae omo principal secretary pomangana ICT omanyekane tebuna professor Kesiangani
ekero bono yarorekane ng'ani gwachakire koba omobisa gochase a chinyomba chioborari kigima nando nyorenga oborari oboiga nabo bamweto obosibore nande nabo bamukineti oikera abuna ariga bono korende ng'ani go yarorekane kiratwarire ribaga kigima ochakire go cancel gotugutera ale chi contract chia serikali gochase chinyomba chioborari bono enyomba ndochenga the Standard Group mbabwate omochando gusokongusana ngore egati ya Standard Media Group nere umo principal secretary oyo so muri kemane wa mangana ACT umanyekanete buna professor Kisiangani Segotebana Kisiangani takes a dark turn from media champion to its oppressor. Bono niga bere nero kunereria abaralia kusechi nyombechi choboralia ase ense ya Kenya. Edward Kisiangani ICT Principal Secretary Edward Kisiangani has used government advertising to cause media into the toll line. His latest act of cancelling Standard Media Group business has been condemned. Ngabono nigo analite kutuguterare a contract yarenge kwana no gocha ase enyombe yiga yoboraria ya Standard Media Group but nkorengira samtari ero mutangani abangi babiri bagotumeka chinyomba cyoborari engaki barigetie buna bono kiro mondago che atagete gwekinia gisiasa ose atagete gutwara ribaga okonyora ngo muntu ni gare vocal lakini kwanyora na wate content irengia the moment I cut to the top kwanyora nere nande nero guchaka komita chinyombe chiga cyoborari yes abararia na mangi bagwetera yes abararia ngwetera tora mange biita mandamano kuramenya kiguture garia we are the center of target especially kira to cover stories such chiku involve police and other people na bakobega sinkong. I want to give you a history tinda bera mwana in this media barana chete suneka gari by the nilikimbisho sana akenga kwe ngiwa gora suneka na lenga na chete kubato mugano geto kero naiko abantu mbere batagwato kuganyo kuya mwate chikamera china chiro cy'abantu mbere bawete. So as a journalist sometimes we go through a lot when we are covering these stories naboko endase kwachikora bosine gintu kiayo nyorenga bari ba abanyine batageti enkarenga kwa nyuri titiaga na nyure especially during the Gen Z demonstration ntwange kukava live. Hey, I'm telling you, tulikunywa tear gas na hata askari hawataki kuona ukishika kamera. So Kisiangani is one of the person who could be understanding this field. Umaite jana ntoba ataka argument na abantu bakego togotabegoro yo women rep that igaro musbat because she understands inkia baswat bagwetera and that's egokoba bwango kobakonya na ndo manyanga what steps should be taken. So Kisiangani when he's there he should be the voice nama na bantu kumanyanga kyomurali agwetera na ndenga how it happens. Bona kerako banga nere na ndo go frustrate then he becomes the enemy of the abaralia and maybe even the asabantu bari bwato kugani kuyana abaralia. But it should be taken care of because nigotorega iga koleta ujumbe. We are the messengers. We have to tell people and what is happening na handiko ba entertain. No, a soul we say again those other bang over na bani go entertain, kia inform na kia educate. Igobona without these media outlets apart from social media and other media mainstream media yes. Actually again to went to kumanya kero kwa guri ndo mainstream media na dio kuamini even ndo mbere biko tebe in social media cha Facebook. There's a time before mukaka moyi atarakwa mba muitete sana social media you hear mukaka kule but is there the maremu the former IBC chair omuntu itirwa samatuka mange kigimasisi ya Kenya omo okay nyagusira Chebukati Wafula aliuliwa sana wenera aba Kenya baitira social media samatuka nurute iri okonyora gukubuka kwanyaranga no etukenore family member yo muntu bunoyo usumura bunoyo kwaboka kwanyara chibicha cha bikiro mitandao rest in peace kana ntugwate bunabona moteri kurwa sincere ya Buganda Jose Camilio nere nabukubuka kwanyara abantu batebirenga nga tumukaso the same way to Pope ututigabona ninki yes Pope Francis ingi yakogera abantu bane ndayorote friend yane kombolinga ndireli Pope Francis yakwenewa
abantu nkore nginga ekero chete kirasi kia media kero kende ngochire yakonya na ndego tema convince abantu abanga kia maene chiribote chumo kunya gutari se mitandao gusichoroche nchiria cha maene nigo bako baba kwa sana nigo bako baba kwa. Let me tell you nanda te yoyo kunya wita abantu bare abantu I don't know, is it because of frustration aba Kenya baba wate na Chebukati to a point that almost immediately after elections abantu mbachagete kumuita bago chaka korifanga o kivitu na renge na bakwete I saw bacha kokobara baka matugo. Are you seeing that pakabara kivitu nga after 2 years and some days akakwa noyo the same thing. So I think we should stop this business. Yukonya witu onye twanje tisami yenda tigai kwiri onye twanje tigo se Chebukati marehemu buna achire iga, let him rest in peace. But these people have families. If you talk about Mzee Daniel Moi na wate family, what about someone today wakes up and say Nyarebe iga kwete na wate family, and what is the message are you sending? Social media ya very ke gutumika sinchiritari ndonge ande kwanyora seme amangana buna yeme basoka no abo kwanyora abantu bakwimo kichibicha babeko mutandao kibakumanya family members kusekera gote makwebeke ikoro tobunekyo itoke it's your kin ose ito ayo kin o tokira somo basoka no oyo ngaki kwari kuirere enganeye kanyora umuntu imoke kichibicha buna bono riri ndege ya yete ya mubwate oyo teneta KDF teneta majeshi oyo akurukunga nere Francis Ogola. Yes, Francis Ogola. Ekero okonyoranga endegeri ahire. Okay, as mainstream media and as much as we can report chibichanjiro tari gutoma gocha sabantu chibichanjiro tari korokia basumba bwate omo Kenya omanya kogenda umuntu bwate simia kabisa ogendo zoom wake bichabona endegeri koyo obeko mutandao to kumanya abantu abaiga bagendete kuyera no nyase gosiba tokire babwatire ni gwasomo basuka nawo chi family chabo chirarari. Are you aware that we are in a state that people are so much interested in Chibicha? Nabora anyore nga macha kwiri bin stadium montago konye ga akora bicha kwanza araye posti ama ko korengere go konye kwanya rogo trend ko chandike te ko kwanya rogo trend ko chandike. Yes, anyway bona popo kimabwato ikiri ko social media nebwato buyabwaye. But I think abantu mbaga ni classes we need these classes especially abana bawo kinabono because if we want to do away with this ento boneta abana baigerigo bamanyanga ki chibichanchire bose abantu baba sensitive abantu babe human ekero maitinga ekero kene biche igante itekubiko mutandao umuntu ena bwate family and the people have seen like squeeze abantu barorenga kero bare getrianda. It is when even they get the more likes. But what is the message are we sending gochesa abana bakaba kina bono but aba getrianda bravo lero ya very so common ebintu bindu tukurarige buna bone byo obya sensitive images ona rumonto usenegali agure ogenda bwakachibicha chimbe obeka kwanyora family member yakama across entongere ke buno konyora engana yo mubasokano korase mutandao ebwatranete muntu manyete utara manya kurwase family yenye ye kobega sienko namangana makon otigana nayo ya Kisangani osikisangani niho ngorira se page ya kabere egotabanga Ruto unlocks 113 billion shillings after signing supplementary budget into law. Ngani ko bon nando mura wense anyalite ko sign supplementary budget bono yachire ko bali chiko nande nerera chutumeka nga president assents to the supplementary appropriations bill 2025. Ngobano yera chutumeka asiko batoka chibese gose asoko ni kya magendera sense ya Kenya National Assembly passed the crucial bill on expenditure last week. Yera chikoira 113 billion. Yes. So in a budget supplementary to whatever yego wenta ko yego cha egati before maybe a budget the main budget itaracha but much as we are seeing this supplementary budget what Kenyans need na magendero Matilda and we are taxpayers, we pay tax, we give generously nobody who begs us. It is a requirement it's a right of a country that abantu ngwa kana bare taxes but much as we are paying taxes and we see this supplementary budget, let that the tax we pay and hand in hand na magendero but we give
generously our taxes. Ekiroro tumune yiga yabwatu kiruga 113 billion. Ekiroko soma igoro ya mangana yobokurume go sechi report chireiga mangana buna ya audit report. Nigo chibese chigusira ekirase kiro nigo chiri chinyinge kigima. Na ndo chenga ngukwanderera mangana ya HELB loan ose elone ya warukiwa segote banga HELB disburses 1.6 billion Kenyan shillings student loans after outcry ntwa kwanetega ne yega ekero chibase chiga chabere chikonyoro korende nigo bono serikali ose kigancha kanenge Kenya kubatuka chibase chigo chase wizareri yechiseme gose egote bana over 65,000 university and college students have received funds ono obanyare chibase chanyare osa sechi account cha warukiwa. That's good because ine pedi akabere ine ngana mogochi iritukuri rero moiburira nyare guchengira gose umoroki onore. Yeah, that money is very important and comrades wherever you are ebese kero ya chire nero na to kwenda gukora partying onyorenga kwanyure binyuwa bindu bira wese kubeka kun we choose this money, I mean use this money wisely. Nyore bese yebeka kende gakira gokonye na yaga hasoga side hasoga getega roko na magina by there, you know magina na wachi best magina ya yoko yeka aside haso jotari class ime rosi cabbage biega na talk about dependent mono which is abantu ntomere 15 bob which cabbage ntomere 10 bob ntomere 20 bob I use this money wisely togenda ko party one mate bono osokotara chinyomba chyo kwagoki ototigi cyabwa togetwe kero weekend yaere lakini bono weekend ende abana mbali kwenda school wiki na page ya we have been there and we know how we behave. Yes, because yeah page ya gatatu gotana mystery depends as a search for lost fisherman stalled omoru we chinsu na roborete kurwa ase chinse mojere cha lake Nakuru me county ya Nakuru wekira bono tanya gutoka family and investigators face obstacles amid allegations of a cover up. Omonto yoni gasirete chitariki 15 January mwaka uyu iga Brian Odhiambo wikira boni gataratuka ekere family na boigo bariba abatuki bagendete kurigia nigekororokana nga enchiranire engane igendete gukorwa bobisi ose bobisi mbure buraro amangana narata aganire gwasioriwa na boigo nigo bona family egendete gotebanga oyo nigo use Brian Odhiambo nigarenge egati abali babwatetwe na aba rendi gose aba nyanyimba baiga bakuru kiombekeri ya Kenya Wildlife Service KWS korende wikira boniga nigo bono yarorekane nga umukio botora leta matunda tanya gutoka imbaro because the issue of even tuara tia Gen Z movement tuara some abductions lakini rende it is easing there are some steps that were taken maybe bari mbaro batanyorekanite I don't know whether paka bono igambara nyorekana igo it is something wente ko kuliringa omonto kero monta afsirire it is good to manyanga how ngakia wente konyorekana ising engineer na wate family. If you look at Brian Odhiambo you find out ngana wate family and that is the worries na keregen to geo korwa onyenkia wate bobondi bwensi obwasi okugobo kubobie. Oroba defies apology demand denied Senate readmission. Muno mahite omo Senator Mochore kurase county ya Kisii omo Senator Gloria Oroba nigori tukore igora amanze gusaba mabera bosio obwese ebunge Senate korende ogusaba kwa ya mabera erengo tebare ni agendete gusaba mabera usatiga bono na etweri uko na nendi abwate demands na format eriora egunga na koire so my page ebunere igo the exact words korende omo Senator Oroba kago soma mangana ari arari ereta gitabira netinaro egento gyo kago tebankiria ki na sabeto kwa vera usinagende tu sabu kwa vera gochase aba Senator Bonsi na boigo the whole Senate nyomba ingima yani ebunge yonse korende ngataja retiko soma liuko liri buna liarenge ere nigakwane tali arengo kerokende arenge ase omoyo ngana kusaba mabera ono tabwati tiri uko liri korengana buna omo speaker achigete
Okay. Ande ga eto option tibere. It's either asoke kuru Senate osasomeri ukorire bunarire. Yare ko bana exam. Kwa go seiro muntu kiro kende no gane tiko saba mabere ko say you are remorseful. Lakini enchero ko te bo saba mabera kwa iru este no bwente ko yabeka. Ngiko hare ko kora. So a Senate is a house of procedure, it's a house of rules. And this is the first time maybe tu anyoromo Senate okurusiwa kuna yani uko we punishment yuko 10 for 6 good months maybe nande asama tukayo nyori tari wakano mushara bono igantonda atebe nkeringa according to the Senate, if that is what the standing orders chigotebanga maybe a speaker shall write an apology. It doesn't matter the format, but I know kwandonyo lenga ngakiri bintibiri kire ayagasia ono gosoma, then be it tia Gloria some. If that is there, tigere taita beraneti na mangana ale aseri ukeri awote mangana ndeta tari takoretibo. If that is what it is stated in the standing orders, because ni nyumba yo ya machi kiago tabanga mo speaker bon nari teri commanding a language kiago tumeka ayesoma golare hard to read onya yare ngebo again to kende if under the human circumstances if today inko gosere you are not the one who should give me the word singo gote inga bono mai tengwa nga kanta ke tora apologize which is ko gorukwane wata chite te tora kora iga that is not being to went go chiku nga kyo saba mabere so no monto usimo korwa nkoromen it doesn't matter the choice of words twensi ntobwe kainia samangana naro ukwana mange naro ukwana magusu naro ukwana marito but for you the main focus is that no go saba mabere according to Gloria agota bangere otemere go saba mabere lakini maybe tera igwekan but just as I've said, if the Senate has a standing orders equala umonto we say equala speaker ko so ndebwa so no mo clerk ali ke apology umonda wenda ko so ma sebunge then Gloria tikasome lakini onye nege ntoke wenda ko freely then let Gloria use her own words abeke because allegation says maybe anyora tega bwa se di ukoliria abra nyora nga Gloria le ngeke ntoke ko mo beteri kwa admit ngeke ntoke tata taketi we sa takorete in that way. So that is my stand. So if the standing orders of the Senate allows the clerk or whoever to write an apology. Secretariat. A secretariat. Yes. So if the standing orders chiko ngalao because no inche at some point na boy and unege konyora because at some point nintaketa ko na inche chibunge chinabera be it the Senate or the National Assembly. If the standing orders states that the secretariat or the clerk will write an apology whether with my concern kusetimaiti nabo nkubwati lakini some Gloria niga otebanga some section yeri ukeri nigoria bwata mangana aise ko yatora umete wanze wakwande to konyara go take back your words you can't take back so aise ko yatora ige ko mubeka ko babuna ne criminal yani niga ko babuna witabiranira mangana atakoreti okay that's what na inde bono at the same time ekineke nkigendereta se obusibuke kambere niga tebete otherwise nchirati yara nyare wodi na mangana bunayo ikendo kyo kamanyete na remorseful agasoka so na vere gono you need to have a stand na kina gata beringa never standing orders in the chigoteba na vo sometimes mangana na ronye na allegations gete dota correct and you cannot admit that yes. A Dutch king challenges a route on respect for rights and democracy oyiga bono nigo are omogose abarwoti aba king abare kurukwa abarwoti nigo bono okira asetaro yayo gochase ense ya Kenya nigo bono ndoche abanyalite kukwandira umurai wensekero bakumuboria oyiga omuking oyiga akorwa ase the visiting monarch says Kenyans should enjoy freedoms enshrined in law. King also witnessed the signing of the MOUs on agriculture, tourism and trade. Oyega William Alexander crossing city ya Netherlands niko bona nyale tukubori murai wense hanyare kwenekia buna ense ya Kenya bantu bonsi bamenyire usaba Kenya bamenyire korengana buna lichiko lianjirete kusaba batwali robosi bori lichiko libanjirete gutwara na aboigo
ntubwate ikiombe kiga gia Kenya Civil Aviation Authority ikero gikurigiria gusigikurigiria mangana ali aviation ase ense ya Kenya ikero bono mo Auditor General anyarire gutebanga chibesa wika ekirengo gichi bilioni 10 nikochire at risk as KCAA lacks documents for its key assets. Some ikiombe kiga kia KCAA ose Kenya Civil Aviation Authority nigo getapatia masakaraisa ine kupatikana nechiwe ose ayubono ara amount to 10 billion shillings ichuchira nyare gusira ekiagira masakarata yo umeta konyoranga kirikinde abantu mbare bago kore mirimo bakana na chibesa na cash umete chibesa chiga mostly nchiriko chichaba accounted for. Yeah, it's cash because you have no evidence in chibesa chinchi anyway. Wono ase mangana yu egotebanga new report also shows that Kisumu, Malindi and Eldoret airports collect revenue manually, creating room for graft. Mete ase bono tutebe ase buna bono kiro wachire segeti ndege egeti chindege wakana chibesa in cash nengana gete etari etabone ntiko kore kana sama tukaiga ekiagira chibesa chiga the more ko abantu cash andikero kurigire the rate at which obukurumbi bakenderete ko kina sense ya Kenya abantu babone ntiko ku cash money korendo Auditor General de utabanga ikiombe kibono nabo yarerekande chibesa chire ekirengo gie bilioni 10 nabo chirabe chigosira kwetera senchire yo gotatwara gusobwa si okukubura ase enchira yoko na chibesa in cash na boigo medics condemn broken health system after doctors a tragic death umunyakita na rosire tibugima bwae ekero sha ya fileti kwa kana chibesa se wakana chibesa charinge bili ya 300,000 sha ikabatuka ange emeronge tatu choka yes yere to munyakita ari yo gasiri bugima bwae ase enyagitari erienene ya Kenyatta National Hospital bono nigo yarorekanire ekiombe kirigia KMPDU kia chakiri kuraga ebiara na KMPDU criticizes Shafila after Dr. Daniel Ndenge's death demands overhaul. Bono nigo bagandire nge serikali enyare kurigirire ngane yegose gutugutirare ekiomurubiri iga osha. Nyoro falls short of spilling beans. Says he hasn't spoken to president. Wete omobunge okiharu. Some timetingira na rokwane gora ya amangana kosi aria omobunge okiharu muskendi Nyoro anyalite gukwanira. Omobunge okiharu yore Samson Ndindi Nyoro na rangiretia bararia by the address and he was trying to explain the situation again rete ase gusegenda tokoba se bonge because naru site ko babuno mo raiwe budget as the chair of the budget na ndi nyuranga ero mwanya na gotebanga nobody who consulted him go mutabinge kiroge kikia chire na erega akero chenga yakore ya chire bono about the issue of bagotebanga igare kuba gusigare ku allocate erena basani ba chibesa chinyingo chia constituency and they try to explain that most of the projects that chicken tetebona ga nebintu byarengo the other regime enga kiri serikali lenkoro before ya Kenya Kwanza taraso bono nelinga mbona konya go like chi project chiarengo bono chikonya kwera that's why maybe he achieved whatever is achieving and he tried to say like tabwati bwa tatakwa ne tubwa mate wonde bwensi bube no more president and I think that was very smart and he tried to say that erachi project chiga ne chibese chiga ne sengencho abwate priorities and he knows how to manage this thing. That's why he has achieved. Nando akaboli abantu iko kubabolinga ki the same thing, this allocation nchibwate those avenues you can account for. Kerebe sabune chete. Litukolinde na kuboliga ika. Who approves this budget? Because ndindi takoenda in a separate way and atebenga bono before atarekere bunge ngima they sit as a budget committee and they look on how to allocate those funds to such constituency. At some point neranate ni nata benga bone sing enjonde chair of this budget, let me allocate myself 60 million in manual 50 million. Nashinachi basachi kose okono kuchika ko gwetera ase bunge and you know etobwateri chiko liko to guidinga CDF iko chiko na luchinga naiga Kisi County iko to konyora chinga naiga judiciary iko konyora chinga naiga
education gekonyora chingane. We have a legal framework in place ekorokinga how these funds are being dispersed which is constituency which is Gulf which is kentotokoroka ngalende counties and every money that comes from the government from the treasury it is well allocated nande nebwate the source nebwate ngakiaicha nande nebwate approval from the parliament. I don't think at some point nekirenga vona bajumbe bamwirenga let if then orenge budget chairperson akebekera chinyinge then the MPs themselves they approved that one I sing in Georgia vale goitaba one kirende ke goikera that now that is no longer at the chair ndali bakoramagoso mbono bakoramagoso. So I think that is some of the things that we need to look as a country that ntebwena the thing onyo mwagosa no monto we komo korabo mwamutia be so black egere oisanikinga bono omonto yobeire obeire omobe. If you are done away with him, just leave him. Yes. Now, we're going to put healthy workers in strike. Threat as a SHA wants of fake payment list. Umurubuliyosha rochenga chive sani ko chacha kireko kana chiko sira kigima ase guguse ubuna ochakete ko kore mirimo kuru mutinyu ko mwako eta wikira boniga nigo yarorekanenga. Doctors and clinical officers demand posting of interns and hiring on permanent terms. Igo abanyagitari nabo igo bare na clinical officers babonete barabo kulikwa asenchira ere kose okomentwa interns bare ase training na boigo okulikwa bare bagendrete nemeremo balikwa ase enchireri ya permanent and pensionable. Kurende no murobirosha niga otangasha says swindlers are downloaded and doctored payment list to con hospitals. Ngachinyagitari nchirichi avere chikorwa chibesa wetera inse murobiryo yosha kirobono chibesa chinyingi chabere chigozira hospital elevation good for region oyiga kupatikana n'enyagitariri ya Jaramogi Oginga Odinga ukiniwa gochakoba level 6 facility nekirondo chinga omo governor oyiga omuske osomo governor Kisumu muske Anyang' Nyong'o nyare gotebanga kuiranira serikali mbiamono ase ugukinia enyagitariri yo kigima na essence meri ya si amangana yechigo sorry ndochenga safari rally umetingo chakeri yes ngo chakeri ritukoli ankyo nande korokana nga Hamza oyo ore bono oyo rachikoba Kenya's Kenya's youngster Hamza Anwar nigarorekanire ngo chiare goso ase ikemina ne kyuse competition yego cho chakari tukori ankyo igo wana ngachi para chonze nigo chiro chichinse mo chiri chana ivasha ona bantu obali bachakire koligia mangana abantu bechi tent bebange bali abonsi bokoni chindagera chi hoteli chinyare kwaligani okigima ase county ya Nakuru ayuno arare ase gazeti ya The Standard toko genda se gazeti ya The Daily Nation ndocheka iga ringana rinene Mexican cartel run drugs lab in Kenya. A new report by the United States Department of State has revealed that methamphetamine or meth production lab linked to a dangerous Mexican cartel had been in operation in Namanga until September last year. I don't know, Matilda, we are having a case that ntobato moswati yoko Margaret Nduta orasi chinse machiricha Vietnam nando went maybe koba hanged. Look at those countries, other countries, how they hold our people. Look at the serious legal steps we take to a point that one montongo itware omo Kenya serikali ya Vietnam whereas in tukero konyora such people who are putting abana baitu into danger achichi abana chindugu chitu into danger eba wakandra nande baba set free but into talk on the other side of other countries kwa bereri gunkoyo so unabono
narcotics production on the same rise in the country. Buna wana amali yogo tindia, it is something that you can tell. Kiabere gego kinovulate. Abantu abana wasaba katumeka amali yogo tindia bono iga iko para abangi. But here we have a Mexican cartel who runs a drugs in the lab in this Kenya, in our country, by the way. So kwa nyorangi yentu kunekea iko tore too soft to these western countries, but in toko gendo kero gia konyorire kwa nyoranga lichiko ndirigo kwa berariko se negotiation tiyo na ibamba kekere serikali uroche eswete imekegima kwegerera omoswati yo nduta bado nga niko bali bakenderete gutarira guchika kuri kigambiro kiarwete. Yes bono na bere igo bono we need to look at so omugano wina bakonyora sepeji akabe. I don't know where the government is when we are having a cartel who runs a drugs lab in Kenya illegally. Nando ne cartel, maybe drugs cartel. So that one tells you we need to look at how we abantu bande bare ne ababare investors their source of investation na ande bintu keep it back on. Egere biro kananga ne bintu biko konya ba Kenya instead because destroy amagima. Bosiria basae. Yes. Na abantu. Those kase page yakatato sad irony of K&H doctor dying for not being able to afford the care. Now whatever kuruchako soma magazeti we have spoken about SHA. Yes. Tuakwanira mangana SHA is our business. SHA is our business. Yani yes. Tutokora gazeti ya kera ituko minus even saying SHA. Bonoma they are talking about the sad irony of a K&H doctor oyo kwete esengenjo yogo tanyora this yogo ta afford the SHA issue. And borore boruna tawata by the way borona transition borigo chika. Ane boriko banya. Yeah. Onye serikali ke rochenga maine pineta teko make murubere yiga okore I think mbabwanta kurwana another alternative as bagende to kushugulikira mangana ya SHA ntubwate gento gete abariro baragokere abantu mbasiria magima because rero iga chi complication igo chiri chinyinge nebese kogenda igere nyinge and this SHA issue na ere bwente gokonya aba kwirende abarwere. So the government should look at the way bagokonya the situation yiga asari abatari gokora because abane ngokorere asibari etari gokora igere banyoro bugwenia mapema igo mandi baro still I know and I believe that at the end of this week kera lituko kwandra toresha. Yes ebono onye ikire mpaka tego konya no nyomo nyagitari oli okurwali abantu nenga nayo borro nga omonya gitari ni gabwenerete 300,000 kurindisha ikabwato ka 29,000 loro che gapo yonse gapo inene na ndento bwanete torigererie enchera ebintu bune bwente gukora kana kera marwire ta itsaguita abantu because no more I need these guys bachi bamwakere kura 2027 and then I got to kuskocha sepeji ya tano na rimo. I was in Ghana cell with Nduta. We were forced drug mules bona ya musubati nara wesokri na otebanga na renge amo Margaret Nduta before traba tune serikali ya Vietnam ngambale nga sesel ya Ghana concerning over the same issue about amangana yoko ni amayoga yotinje tima think about Margaret Nduta ni gajete ko gendereri gajete ko gendereri. I know Maggie Nduta and we were together in Ghana. After we left, they continued to track us to our homes. Please, she's telling the truth. Gobono, I am in Syria, Nigeria. We are not saying that we are not defaming them, but nemanya kaina na even in our country that abangwa number of konyoranga bare those Nigerians they like amngana amariyo yogo tindia sana none including our country lakini rende tiga tutuare na into a legal framework evekire like tutuare amachika makongu when we are handling the issue of drugs because the Vietnam I saw a president tigate betenga ntunduru kwala omuntu kobeka our children into danger our youth into danger like yani there's so much concern no monto utaite kusalia bana babo why can't we have strict and serious rules in our country Kenya our lenience neregerete paka bono ya orochi we are facing these issues tokos coach Bosio Matilda MPs Nyoro indecision running with the hares hunting with the hounds bona ke bagate banga gosentu akwanira omo jumbe okiharu oyore Samson Ndende Nyoro oyua oruete a press conference litukuregaro okorera rende ngaki ya ikere ebintu bya bere buna bya bere bono iga obichinto anyara ko to kwanira
bagotebanga igare kwebekera chibesa na kigekora bwata magendero. And are you aware, Martin, that this as the same MPs who could go for an benchmarking in Kahabu? Na uwacha benchmark barore na ende baichiko evachiete baka record baka bwata kirigento baiche bacha kumusigikeri kurusko. Yes. Maite na bengi ogotuma omonto agocha abantu bagosim omuntu akorekana niga bwate goodwill ochasore ogotebinga kiro kindi ndaroche kwagachire nyombe ngia tigango ntare ndare ngaki nakie korekana irinde okuba omoyo kusinga kuba sigeta korende konyora kero omuntu agocha gari niga gocha konya kurigereri onyora asa gochiko ene ngakori yo kubonera so ngarara manena se gazeti ya The Daily Nation ande kero tete kwanyora amange nabo kwanyora gazeti ya The Daily Nation egere unyara ko babo kwanyora amange ase ensemeyo ni gazeti ya Taifa Leo nyoro njia panda bono igari ebichanira bwe igari gati umurai wensenaro na bwe gati gashagwa bono gabo kuminga rende which side omatega Kenya ide tokobera kabiri ikobera sayamo is either the government side or the opposition side na kero the opposition side na kero ko Mount Kenya automatically they link you with the former deputy president that's why nyora gotabanga igara asenjia panda because serikali enerengo bali batanga ine kurubusyo ngo muguni bali binde igo nando sakonyora kero twabwate impeachment motion yomo kwanyibumara ibenso mukuru Rigathi Gachagua Ndindi in fact wasn't present that he was neither supporting or not supporting igo bona na bwate Alenge gatigati. Si moto si baridi. The same thing that koranga tanya gotena gukwa na ube igoyo mo konyi bomara ibense. Oyore ngomo koro. Nande tanya gukwa na ube gore haruto bontu kumayanga ngajia. The government side go senense. Lakini abeta kere kero kende samo ko ba injira buneyu kokonya kore. Ekiagira omusemo mono roreira no mono buna samangana siasa ugo chane kigima. Egotakero nga kwara ba center of attention. Yes. Toko tukabosyo sepeji aga 5 nigo bono aba ndoche gaiga ukorobekana nkore gaiga ogotebanga rende igalinga maeneo yaliyoathirika zaidi ni yanayopatikana katika Ukunda kutokana na mvua chache. Bona okay amangana naragende tokokorekana mange ndocha abanyagitari gaiga babugoretie ebintu bakwandamana batabanga who needs 1 million chapatis. We don't have doctors bono asenye Samuel yo bachanunga abanyagitari bayisaine mbayo kwikireke ngo bono bagatabanga libaka ogo prioritize korete machine ya koroshicha bati million yamo karari your priorities rabeka abanyagitari esengenjo obo bwene go sa afya ito igere ya maana sana. I think narara manena segazeti ya Taifa Leo kubata kana nengane yo sam igoro yichi pesa kubata kubuna yo ya million chapatis ndoje gazeti ya People Daily karatuguri ringana riabosi gosiringana rimwamurioka nigegota bunga Ruto Sickening Ministry nga serikali kose nigo wizara eri opocheno hagenderete kurwara kigima nekero umurai wense kose chibesa chinyingi chigendete kubata ko ucha semero beri eyo etabwana etikose ngane to kwanera nga misplaced priorities ekero bono murobeli osha abantu abange bagendete gusiria magimabo bono chibesa chinyingi chigendete kubata ko ucha se chi wizara na boy ko samanganande ayo tari ko kuna Kenya mono na bone gotenga mediocrity. Afya House allocates billions of cash to non-health related activities as Kenyans are suffered due to the SHA debacle. Na bono nigo Afya House enyombere itenreta mangana ose enyombe nene ya wizara yobocheno egendete kubwata kachipesa kuchase amangana atari kubwatirana no kuboni wakwa Kenya nekero abakenya bange bagendete gucandika igoro yo murobiresha ene gazeti ya People Daily yeri tukoria rero mugano yonyora si page ya 4 Dutch King condemns abductions oyo ono murayori kurase
kuse rocho yukura onyare to kuika sense ya Kenya nekero bono anyare kurage biara kegima amangana yogo cherero meyense ya Kenya nekera kuburi murai wense anyare kwene kyanga obosibore bwa Kenya boikiranigwe korengana ne katiba na epeji ya kabere ngote bere nga 460 convicts including rapists and murderers seek route of pardon ngabono mbare wika chiminye kuse mbare abasari nande bara basibwa asichichera boigete chiminye na 50 onomo wono barigetie kusaba amabera kusekero barigetie kwaberwa erinde banyare gukewa kurwase chichera umugano uyu kwanyara sipeji ya kabiri gazeti ya People Daily na boigo nere ya The Star nigegota banga only 4 million people paying for SHA aba Kenya chi milioni nye bawakanira SHA ani kumaitengense ya Kenya igwate abantu goika chimi ange chi milioni 50 amatukaya iga non-salaried members pay only when sick kwa yure bali batabuati umushahara usepatari konyore ngeri yabo kiro mwere bo mutinyi barabu nigo bagwakanira SHA ekiro barwarire kwagenda onyagitari kwa buri uno bwate SHA ya kwa register dina lyo kwinyora gwakanira SHA yoka 300 chiri chiko beko igobono ruchenga amangana na makungu mugano yo konyora page ya kane wiki ya gatano igazeti iga ya The Star yeri tuko riarero na boigo na ndindi nyoro ndochenga nigagotabanga I don't know why I was kicked out ine gazeti ya The Star yerituko oriarero ayuna yana mange henyore asichi gazeti echi samkiro kende edondo kwariwo kwanera ese dondo yerituko oriarero timatinga garia bona chitoni chinyinge you find out nga abantu bamenyete chi plot abange no bakonyora bamenyete no ine abantu 20 30 gochiabo depending on the plot you are igo asense esemo ya Eldoret town umusacha yomo nabo aserete gukurwa se plot esinge nchokelinga igale igako iganchete koleta abasubati aina nyingi yani rero yo kiateka akora akamfanyile kitu bone kiateka atabanga ya ntogo cha gwanja tabiechi esengencho yechitabibu chiga chokonya koreta abantu tofauti oroche kiateka chionsi asensi ya Kenya chirimo kibitambukiro bunebi abantu abangi afusacha abangi mbatware chinyomba mbago twara nebatari abasacha boka abantu abanguruche bamenyete chitawoni mbatware chinyomba mbago twara because that is where and becoming so ko bamutetinga yaya tutabeje chiawo cyo kunyakoreta rero twara wairimo rero twara kemunto rero twara goseningo ntunto cha konyara igendo liya sabantu babwate chitabunechi nkayiritenga chite ateka wesiko muke tambukiro uneke abantu baratigale ase chi plot chinyinge gose chi apartments chinyinge ase ya Kenya nabake sana baraba bake sana nabange bali barakonye kembali kiro kende babwate bamenyete ni family chabo yeah sure so in red ondo yerituko rero igo na kero menyete se plot ensure that you have good manners egera na into chatukobegega iganga na gwaseri kurasa kwanegero yebono yeah mbe mara kegimo mwanchomo ligereria soko genda ko bo mwigeno ime ya Getembe TV anamona se umurubiriga witwani nekero bono turachiko genda mutimo komoke nere samu kurende ikero ngoti kwira na segika egeke kire busio ninchi kwira na bageni abo baraba sae tunyara gukwanda amangana yo burai tunyara gukwanda amangana asia sarituko ya Jumatano kiro tukurira amangana ali yako kuna abasae kigima nigongo kopuria onyare ko ba 9 irindo nyare gusanga ikirengere kyao aiga ase studio sam elingana limo nekero ogocha gosoka yetiganganirie abantu bonsinga mbiyamona singa nchoko irari bageri goto tegerera na goto soncha alafu nkwani my grandmother narore ensema chiri cyatara chokuru kwa Grace Wagare no mwaka sokoro ya nokuru kwa Richard Nyeriki na my grandmother naro kuru kwa Helen Waya rantenga nkwanya gonkwani na rangatigangiriri bageri mbakwani naboigo nabali bonse batosonje n'abasani n'abayiri tuwate biringambye mono sana singenchoko ba naintwase chingaseti kurende nchengo sokande egere mbatike muganda gwa semi ase amangi oyo ni gakweruka 001 sa miyenda ekira bono turagenda ase mutima komoke elinde twirane kogendera usanga nayo mwancho murigereria
Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Say your last prayer, Edna. Sijawahi kuona mwanamke na roho mbaya kama mama. Nakuomba. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Eyubwate sigine tabwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimikenda na mirongo kenda na kenda chuka. Usena buku gura decoder yuka asachi shilingi eliwe yemo chimikenda na mirongo kenda na kenda. Wigo nabo okwego kene package ya busa umutenyo yomo yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya Sungusia Electronics sinsamo chake birigo kuse Mark Ovale Skymax Supermarket imeyumuchulia Unyamira. Wigo nabo kutalira Gelsol imeya Masimba Plaza na Wigo Aleno eyuirangi na daraja imeyumuchu Bosongo. Asamange ake simigwetera sechi namba 0205200025 gose 0703010000. Zuku, life got better. Shah Ceramics nigobago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emeronge tato nigo kwa grout kilo isato bosa gukora chikaton meronge tano nigo kwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange bakre simese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya Abere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place.
HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma